Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa miwah alit-alit sareng sami ring dija ja magenah, rahina mangkin kacunduk sareng titiang, titiang Putu Ayu Purnawati, pinaka guru basa Bali ring SMA Negeri 1 Banjar. Sané mangkin titiang pacang ngaturang tetembangan. Sakadi sané sampun kauningin, wangun tembang Baliné prasida kapah dados petang soroh. Minakadi sekar rare, sekar alit, sekar madya, miwah sekar agung. Nah, ring kanjekan mangkin titiang pacang ngaturang tembang tengahan utawi kekidungan. Inggih punika Warga Sari Kamoksan. Yéning ring sekolah, materi puniki pacang prasida kapolihang ring kelas 11 semester 6. Nah, sekar madya utawi kekidungan inggih punika kriya sastra naratif sané kawangun antuk tembang tengahan. Sekar madya taler kabanda antuk uger-uger akéh kecap miwah labuh suara ring pamekar carik. Guru wilangan miwah guru dingdung taler manggeh ring sekar madya. Rikala nembangang sekar madya, suarané magenah ring madyaning lidah. Raris antuk wastan tembang kidung wénten minakadi Kidung Warga Sari, Kidung Kawitan Warga Sari, Kidung Putra Saji, Kidung Malat miwah sané tiosan. Kidung-kidung punika maderbé wigunan ring soang-soang yadnya. Kidung punika marupa piranti utama ring sajeroning yadnya. Sekar madya madué ceciren miwah wangun sakadi puniki. Kapertama, basannyané nganggén basa Jawa Tengahan, basa Bali Tengahan, wénten taler nganggén basa Bali Lumrah. Sané kaping kalih, pateh sakadi sekar macepat, sekar madya taler nganggén pada riksa. Kaping tiga, wénten sané mamuat tembang bawak miwah tembang panjang. Lan sané kaping empat, mamuat paceprit miwah wewilentan. Nah, sané mangkin ngiring sareng-sareng mlajah nembangang Kidung Warga Sari Kamoksan. Kidung puniki ketah kaanggén ritatkala upacara Déwa Yadnya. Asepeya karegepang pasepaning Déwi Pertiwi jati. Geni Sang Hyang Brahma iku. Kumanyané Batara Siwa iki. Parama Siwa. Dupaning Hyang Pramesti. Inggih Ida Dane para pamiarsa miwah alit-alit sareng sami, wantah sapunika sane prasida aturang titiang rahina mangkin, dumugi wenten pikenohnyané. Manawita wenten sane nenten manut ring arsa Ida Dane sareng sami, titiang ten lali nglungsur geng rena sinampura. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi.